Speak Mien and English, okay? So mostly Mien though. It's gonna take some time, so hopefully you pay attention. There's an outline, okay, in there for you. So in your spare time, you can, you know, go into detail. But if you can follow along with the outline, we're gonna be opening the Bible and reading some Bible verses together today, okay? So thank you for being here. Ih hnoi mbuo duqv juangc jienv ndau wuov hoqc deix Ziouv nyei ndau wuov doz oc. Gorngv taux taaih Ziouv, laengz zingh wuov dauh saeng mengh zoux ziangx wuov koiv zeiv faix nyei yiem wuov mbuo ei jienv naaic mingh oc. Mbuo lomh nzoih mangc jienv naaic mingh naaic ndau wuov Ging-Sou maaih camv nyei mv baac ih hnoi oix dorh jienv meih mbuo mbenc ziangx koi Ging-Sou oc. Mbuo dorh Ging-Sou daaih fai maaih phone nor, mbuo lomh nzoih doqc deix oc. Ih buatc saeng mengh zunh nyei doz nor ninh nzengc-nzengc heuc mbuo caux jienv ninh doqc Ging-Sou yaauc nyei oc. Mv baac maaih deix nor, maaih deix Ging-Sou nor yie mv heuc mbuo doqc, yie zuqc wuov gorngv aqv. Mv baac dongh haaix norm dorngx yie gorngv heh mbuo koi Ging-Sou nor, mbuo yietc zungv koi Ging-Sou hnangv nor oc. Weic zuqc yie mv gaengh mbienc ziux mv jiex, hoqc mv gaengh duqv. Duqv haaix zanc mangc gaax, haih hoqc duqv nor. Ih zanc naaiv 2024 mv baac hoqc mv gaengh duqv longc. Tov guangc zuiz. A'hneiv laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi sorc maaih maengc ziangh yaac maaih qangx yiem naaiv. Ih hnoi nyei nzung oc, diuh diuh gorngv taux taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mbuo nyei Tin-Hungh hlo jiex maanc muotc. Mbuo nyei Tin-Hungh cing-nzengc jiex. Mbuo nyei Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo baaix, puix duqv mbuo fu-sux. Oc, wuov diuh nzung gorngv tov fongc horc maengc. Yaac gorngv bieqc taux naaic. Laengz zingh hnoi jiem nyaanh tengx dorh nzung lo haaix longx haic nyei oc. Gorngv taux taaih Ziouv fai bun njang-laangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv gitv lungh ndiev maaih mienh camv yiem naaiv lungh ndiev maiv taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, zeiz nyei fai oc? Mbuo yaac buatc, mbuo yaac hiuv, mbuo yaac haiz, mbuo mangc TV nor, ih zanc biux mengh cuotv nyei nor nzengc-nzengc daanh Tin-Hungh nyei mengh. Nzengc-nzengc sa'yaev Tin-Hungh nyei mbuox, doix-dekc Tin-Hungh. Weic haaix diuc mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh kungx lungh ndiev maanc mienh zuqc hnyouv doix-dekc, zoux hoic gorngv doqc. Dieh nyungc sienx mv maaih haaix nduqc mbuo gorngv taux nyungc oc. Mv maaih haaix dauh gamh nziex gorngv taux Muslim fai dieh nyungc fai. Mv baac Christianity gorngv sienx Tin-Hungh zuqc hnyouv zanc-zanc mbuo buatc taux mbuo gengh sa'yaev caux gorngv doqc maiv taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh. Okay, so we're talking about honoring God and respecting our Lord and give glory and honor to Him. Why is it now during this time that we're living in that so far the media is always portraying that we disrespecting our God, the Savior, the everlasting, the Holy of Holy? Why is it that way? Because we are living in the last days the Bible talks about, okay? Se mbuo se ziangh jienv yiem nqa'haav laai wuov norm hnoi. So mbuo jangx taux gorngv za'gengh orqv haic nyei baamh gen, maiv maaih baamh mienh nzengc-nzengc camv naaic maiv oix taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, taaih mbuo ganh. Yie gorngv taux deix hnoi, jiem nyaanh gorngv taux Olympic kuv jangx jiex liuz oc. If you follow Olympic, Summer Olympic, I did watch it, you know. I love the sports. So mbuo sai kaengc tiux ziex nyungc. Mv baac mbuo mangc mv mangc fai jiez gorn naaic ninh mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mv buatc nor, mbuo gengh haiz mun hnyouv gorngv mv fungc aqv. Jiez gorn muonz naaic mbuo hiuv duqv Olympic naaic ninh mbuo ทั่วโลก oc, lungh ndiev maanc mienh buatc nzengc. Lungh ndiev mienh mangc nzengc. Gengx jiex nyei, haih jiex nyei, gapv zunv doic yietc norm guoqv daaih taux kaengc seng. Mv baac jiez gorn naaic ninh mbuo zoux nyungc, ziqc zuiz gorx Ziouv Tin-Hungh mbuo mv buatc. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov maaih dauh janx waac fangx daaih maaih Ziouv Yesu dongh wuov juangc jienv juangc dieh nyanc hnaangx wuov, the Last Supper wuov, oc, Ziouv Yesu yiem mbu'ndongx liuz ninh nyei sai-gorx mbuo yietc zungv, ninh mbuo zoux daaih haaix nor? Ninh mbuo zorqv dauh janx-muangz junc nyei oc. Mbuo mv gorngv taux janx-muangz junc, mv baac ninh mbuo zoux nyei naaic dongh wuov m'jangc dorn mv baac zuqv m'sieqv dorn nyei lui-houx daaih sa'yaev Tin-Hungh. Ih zanc yie naaiv gorngv taux yie nyei sin zungv haiz maiv benx yiem weic zuqc baamh gen ih zanc ninh mbuo mingh bung mi'aqv. Ninh mbuo dorh norm fangx naaic longx haic nyei fangx, mbuo zieqv taux gorngv Ziouv Yesu dorh jienv ninh sai-gorx mbuo ndaangc Ziouv Yesu zuqc ding nyei sin ndaangc jaax, nyanc wuov donx nqa'haav laai hnaangx maeqv njuov oc. Ninh mbuo dorh daaih zoux waaic nyei sic, doix-dekc zoux hoic, zoux bun Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei mengh dauh ndortv yiem naaic, mv baac mbuo hiuv duqv fai? Mbuo mv gorngv surprise, we're not surprised about that. You guys watch the Olympic, the opening ceremony, right? They had the supper, the picture of Jesus Christ and his followers, his disciple, the Last Supper before Christ was crucified. What did they do? They have transgender. They have men dressed in women's clothes, okay? Disrespecting, shaming, God's name. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Mv gunv ih zanc mienh mv taaih, lungh ndiev maiv taaih Tin-Hungh, mv baac maaih norm hnoi Ging-Sou mbuox mbuo gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 9 mingh taux 11. Philippians chapter 2, verse 9 to 11. This is what the Bible says, okay? Hnangv naaiv, weic taaih Yesu nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yiemh gen, yiem yaangh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Maaih norm hnoi, okay, one of these days, every knee will bow, right? Every tongue will confess that Jesus is Lord of Lords, King of Kings, in honoring our Lord, our God, the Creator. Maaih norm hnoi, okay, ih zanc mv buatc hnangv nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi, mbuo mv dungx ndortv hnyouv. Hnangv nor ih hnoi yie dorh mbuo mangc taux maaih i joux waac naaic, weic haaix diuc mbuo bun Tin-Hungh duqv zipv taaih fai duqv njang-laangc. Da'nyeic, mbuo hnangv haaix nor taaih mbuo Ziouv, hnangv nor haih bun ninh duqv njang-laangc. Okay. The two questions today is, why should we give honor or glory to God? And how are we to give glory and honor to Him? Those are the two questions that we're gonna find an answer to. Okay? Mbuo daux gaux oc. We're gonna pray, okay? Zaangc Diex Tin-Hungh, dor-ziec meih nyei en. Laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh, corc bun yie mbuo maaih maengc ziangh, corc bun yie mbuo mv deix mienh corc yiem naaiv, corc haih tauv qiex, haih maaih m'normh muangx Ziouv nyei doz. Maiv gunv lungh ndiev waaic jienv mingh, orqv jienv mingh, hiuv duqv gorngv Saadaan nyei gong yiem naaiv lungh ndiev zoux nyei waaic sic doix-dekc meih Ziouv Tin-Hungh, maiv taaih ginx meih Ziouv Zaangc Diex. Maanc mienh caux jienv waaic, mv zeiz dauh dauh lorqc Ziouv aac, maaih longx mienh longx mienh nyei. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo ih hnoi, bun Singx Lingh ganh koi yie mbuo hnyouv gaengh, tengx jienv yie gorngv nyei waac, douc nyei waac, haih horpc Ziouv nyei eix, puix duqv ceng Ziouv yaac taaih Ziouv oc. Tov Singx Lingh ganh koi yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, muangx nyei mienh yaac haih zipv duqv. Koi liuz baac daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Okay, so ih hnoi mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou oc, yiem Da'yietv Zunh Doic Douh. Okay, we're gonna be opening our Bible, if you have it, First Chronicles 16:29. Da'yietv Zunh Doic Douh 16 zaang 29 yiemc. Mbuo longc naaiv yiemc Ging-Sou bun daaih liuz mbuo mangc gaax haaix nor paaiv mengh taux oc. Lomh nzoih doqc oc. Da'yietv Zunh Doic Douh 16 zaang 29 yiemc, First Chronicles 16:29. Oix zuqc ceng Ziouv, puix ninh njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Give the Lord praise worthy of His glory. Come into His presence with your offerings. Worship the Lord in all His holy beauty. That's First Chronicles 16:29. So da'yietv mbuo mangc, eix wuov outline oc, zei wuov. Da'yietv se give the Lord praise worthy of His glory. Oix zuqc ceng Ziouv, puix ninh njang-laangc nyei mbuox. Jangx mbuo gorngv taux bun Ziouv duqv njang-laangc, njang-laangc nyei mbuox se yiem Ziouv ganh. Yiem Singx Nzung Sou 115, Singx Nzung Sou 115 da'yietv yiemc. Psalms 115, verse 1. O Ziouv aac, njang-laangc maiv zeiz bun yie mbuo, maiv zeiz bun yie mbuo, se oix zuqc bun meih ganh nyei mengh duqv njang-laangc. Njang-laangc bun haaix dauh? Njang-laangc bun Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Ninh gorngv i nzunc maiv zeiz bun yie mbuo. Zoux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc maiv gunv longx jiex ndaangc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc zoux longx jiex ndaangc. Mv baac mbuo mv zeiz puix duqv zipv njang-laangc. Njang-laangc dongh mbuo haih zoux ninh bun qaqv mbuo zoux nyei, njang-laangc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh duqv zipv nzengc. Weic haaix nyungc? Weic zuqc meih za'gengh hnamv mienh yaac ziepc zuoqv nyei zoux. Ziepc zuoqv nyei zoux yaac hnamv mbuo. Ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh zeix mbuo cuotv daaih, ninh bun qaqv, bun Singx Lingh dorh mbuo. Zoux mbuo maaih banh zeic maaih za'eix zoux haaix nyungc naaic hnangv nor, Tin-Hungh duqv njang-laangc. Tin-Hungh ganh njang-laangc. So maiv gunv lungh ndiev maanc mienh dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv taaih ginx Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zoux kuv nyungc zeiv, mbuo zoux nyei mbuo mv zeiz zipv nyungc-nyungc bun weic mbuo ganh, mv baac mbuo zoux weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. So yiem mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor zieqv duqv taux nyungc waac naaic. Why should we give glory, honor to God? Weic haaix diuc, Weic haaix nyungc fai orqc? Weic mbuo bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc fai duqv zipv taaih. Mbuo mangc taux yiem wuov outline orqc, Tin-Hungh naaiv se gorngv siepv deix yaac deix naaiv Ging-Sou naaiv mbuo dauh dauh zungv haiz jiex nyei orqc. We have heard it before many times, okay, the sermon today. So weic haaix diuc, why should we give God honor and glory? Weic haaix diuc mbuo bun Tin-Hungh njang-laangc fai bun Tin-Hungh duqv zipv taaih? Weic zuqc Tin-Hungh, God is omnipotent. You guys know what that word means? Omnipotence means all powerful. Tin-Hungh se benx domh qaqv, domh hatc maaz, henv haic, hlo haic. Jangx mbuo baaux diuh nzung Ziouv gengh hlo haic. Mbuo hnamv taux naaiv baamh mienh, mbuo hnangv haih beiv Tin-Hungh gorngv hlo haic. Yie jangx zuqc mbuo haaix dauh mangc Superman, who watch the movie Superman? Weic zuqc Superman ndongc haaix nyei henv orqc. But Superman mv zien lorqc, yie mbuox mbuo, okay, it's not real, it's just, you know, fiction. Anyway, Superman mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen naaic, maiv haaix nyungc haih zoux duqv hoic duqv ninh. Nduqc nyungc nor gorngv heuc kryptonite wuov. Okay, norm la'bieiv naaic, da'faanh norm la'bieiv yiem fatv deix nor ninh mau njiec. Gunv ndongc haaix henv njunh buonv bieqc, ninh yiem m'zing cuotv douz haih buov nzengc mienh mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic maiv norm dorngx mau lorqc. Okay, mbuo Tin-Hungh, there's no weakness in our God. God is all powerful. Okay, why is He all powerful? Because He's a creator, right? Ninh zeix lungh zeix ndau. He did miracles. He parted the Red Sea, right? Koi wuov domh koiv, koiv-siqv wuov. Okay, zorc mienh nyei baengc, resurrect the dead. Okay, mv deix naaiv ninh zoux nzengc. Okay, mienh daic ninh zoux duqv pa'nangh daaih. Ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz. Okay, mv zeiz hnangv ndau wuov miuc-fangx fai miuc mienh ceix daaih nyei orqc. Not like the human create idols, which they have eyes they cannot see, ears they cannot hear, right? Mbuo nyei dauh Tin-Hungh ninh muangx duqv haiz, ninh mangc duqv buatc, ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz. Maiv zeiz hnangv miuc fai orqc mienh zeix daaih wuov, maaih jienv nzuih yaac mv haih gorngv waac, maaih jienv m'normh yaac muangx mv haiz. Mv daan naaic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nernh jiex nyei Ziouv. Tin-Hungh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa. Naaiv nyungc, I'm the Alpha and the Omega. That means the beginning and the end. Jiez gorn yaac setv mueiz, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aqv, domh hatc maaz yiem ninh. Ninh haih zoux hnyouv ninh zoux duqv, ninh mv zuqc naaic yietc dauh mienh. Okay? Ninh benx Tin-Hungh, ninh yietc liuz yiem. Ninh dongh ninh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav wuov daaih wuov dauh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz. Cuotv liuz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh nor mv maaih yietc liuz nyei maengc. Mv maaih hnyouv yietc liuz aqv. Mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo mv nyei ziangh maengc mv haih goiv yienc benx longx daaih. Mv maaih Tin-Hungh mbuo nyei zuiz yaac mv duqv guangc nqoi lorqc. Mbuo daic yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv, maaih hatc maaz, hlo haic. Mv daan naaic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, God is omniscient. You guys know what that word means? All knowing. A'jang kaeqv gorngv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic hiuv duqv nyungc-nyungc. Hiuv duqv nyungc-nyungc. Ih zanc naaiv mbuo mangc taux haaix nyungc hiuv duqv nyungc-nyungc. Ih naaiv baamh gen, mbuo nyei phone naaic, Google naaic, mbuo hiuv nor mbuo nyei mborqv bieqc hnangv ninh cuotv daaih, zeiz nyei fai? Peix fuc, mv baac naaic mienh zeix daaih. Meih hiuv duqv haaix nyungc meih mborqv naaic cuotv daaih, mv baac Google naaic mbuo zuqc mbungh longx weic zuqc ninh gorngv jaav nyei, mv nyungc-nyungc zien, okay? So mbuo mv haih nyungc-nyungc haih sienx duqv AI, zanc mbuo gorngv AI, artificial intelligence. So if you want to find something, you just Google it. They say Google it, right? Ih zanc meih wuov สอบ fai zoux homework fai haaix nyungc, you Google it. The AI computer tengx meih, mv baac Tin-Hungh naaic, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, okay? Ninh gorngv naaic zien, mv zeiz hnangv AI gorngv naaic maaih jaav nyei, gorngv-baeqc nduov mbuo yaac maaih. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Hnangv nor hiuv duqv nyungc-nyungc. Ninh nyei cong-mengh jiex ndaangc haih ndorqc duqv taux. Ninh nyei wuonh zaang maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv taux. Maaih haaix dauh haih beiv duqv? Maiv haaix nyungc haih beiv duqv. Naaiv AI mbuo fun guai hnangv, mv baac beiv duqv taux mbuo Tin-Hungh lorqc. Ninh nyei wuonh zaang, ninh nyei cong-mengh, maiv maaih haaix dauh haih ndorqc, maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv taux. Mbuo lomh nzoih koi Singx Nzung Sou 139, da'yietv mingh taux da'faam oc. Psalms 139:1 to 3, okay? Psalms 139, verses 1 to 3. Naaiv nor, naaiv se Ndaawitv Hungh Diex. O Ziouv aah! Meih zaah mangc yie yaac hiuv yie. Yie zueiz nyei, zueiz njiec fai jiez sin, meih hiuv nyei. Meih yiem go nyei dorngx hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Yie bieqc cuotv fai bueix njiec, meih mangc muonc nyei, yaac hiuv toux yie zoux nyei yietc zungv jauv. Peix fuc nyei fai? Yiem mbuo nyei dauh dauh nyei ziangh maengc, Ndaawitv Hungh Diex zieqv duqv taux naaic. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc, bueix m'njormh jiez sin, zoux naaiv mingh naaiv zoux gong, ninh hiuv nzengc. Maiv hiuv bingx duqv ndutv orqc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev. Okay? hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo nyei ziangh maengc, dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo mun nyei ziangh hoc, mbuo njien-youh nyei ziangh hoc, ninh hiuv nzengc. Mbuo daaih lorz ninh. Mv gunv wuov ndaangc hoz nqaang nyei sic ninh yaac hiuv. Mv zeiz gorngv ih zanc hoz nqaang, He knows the future also. He knows everything about you, what you're thinking, what you're gonna be eating, what you're gonna be doing. Okay? There's nothing is secret in God's eye. He's all knowing. Maaih yiemc Ging-Sou gorngv, O Ziouv aac, yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv yietc joux waac, meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Okay? Mbuo mv hiuv duqv gorngv dangh mbuo zoux haaix nyungc nor, maaih Tin-Hungh hiuv nyei. Njang hnoi mbuo mingh haaix, ninh hiuv nyei. Hnangv nor se daaih gorngv mbuo mingh mbenc zoux haaix nyungc nor, mbuo zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo mv haih gorngv, Ziouv aac, dieh hnyangx fai haaix zanc fai yie mingh zoux naaiv zoux wuov, Ging-Sou mbuox mbuo oc. Mbuo mbenc nyei lorqc, mv baac Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mbuo. So mbuo nyei Tin-Hungh maaih qaqv maaih maaz, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Maiv maaih haaix nyungc gorngv ninh maiv hiuv. Mbuo nyei mba'biei diuh diuh ninh saauv nzengc. Ging-Sou mbuox mbuo. Okay, the third thing about God is He is omnipresent. Omnipresent means He's everywhere. Okay, ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Mv zuqc ninh yiem norm-norm dorngx. All seeing, okay, ninh buatc nzengc nyungc-nyungc. Yie jangx taux naaiv satellite system ih zanc, yiem naaiv lungh ndiev. Meih mingh taux haaix ninh ziux buatc nzengc meih, okay? Especially meih maaih phone naaic, smartphone, mbuo gorngv hnangv nor, naaic hungh jaa hiuv duqv ga'daic mbuo mingh haaix ndau naaic. Yietv maaih haaix nyungc nor, hungh jaa zorqv bungx daic nor, mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Fai ninh oix hiuv duqv mbuo yiem haaix nor, longc satellite ziux njiec. Ih zanc meih mingh taux haaix ndau maaih satellite system ziux nzengc. Mbuo nyei Tin-Hungh gauh guai jiex, buatc nzengc nyungc-nyungc satellite. Satellite ziux mv buatc mbuo nyei hnyouv lorqc, Tin-Hungh buatc mbuo nyei hnyouv. Okay? So yiem Singx Nzung naaic 139 naaic, da'cietv caux da'betv zaang oc. Yie, naaiv yaac Ndaawitv Hungh Diex gorngv, Yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yiem haaix biaux mingh haih cingx leih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiem yiemh gen, meih yaac yiem wuov. So Psalms 139:7 to 8 talks about no matter where you're at, okay, you can be out doing things, you can be up in heaven, in hell, God sees you and He's there with you. Okay, ninh caux mbuo yiem norm-norm dorngx. Maiv maaih haaix nyungc mbuo haih bingx duqv cuotv oc. Gorngv maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. So mbuo nyei zuiz zoux jiex daaih, dongh mbuo zoux nyei, dongh mbuo maiv gaengh tov guangc zuiz nyei, nyiemc zuiz nyei, ninh hiuv nzengc, ninh buatc nzengc nyungc-nyungc. Mbuo yiem haaix, bueix haaix, zoux haaix nyungc, Ziouv hiuv nzengc, zoux mbuo bingx jienv lorqc. Weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh maaih domh qaqv, maaih hatc maaz. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Hnangv nor mbuo sai horpc zuqc ceng ninh, horpc zuqc taaih ninh, horpc zuqc bun ninh zuqc zipv taaih. Jiex mingh da'nyeic wuov, nyungc mbuo hnangv nor, how should we give Him glory and honor? Mbuo hnangv nor bun ninh duqv zipv taaih, duqv njang-laangc. 29b, 29b wuov, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Naaiv se bun taux gorngv mbuo hnangv haaix nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh benx maanc muotc nyei Ziouv, maaih qaqv yaac hlo haic. Mbuo hnangv nor daaih ninh nza'hmien, mbuo dorh haaix nyungc daaih, dorh zingh nyeic fai dorh fongc horc daaih ninh nza'hmien. Da'yietv, dorh fongc horc daaih ninh nza'hmien, mbuo daaih juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv baaux nzung ceng, juangc jienv dorh cieqc ninh. Yiem Singx Nzung Sou 95, da'nyeic, da'faam, Psalms 95:2 to 3. We come into His presence with offerings. What are we offering God today? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc daaih yiem ninh nyei nza'hmien dorh zieqc ninh. We come to thank God, have a thankful heart. Dorh zieqc ninh weic haaix nyungc? Weic mbuo yietc zungv yiem naaiv maaih maengc ziangh, zeiz nyei fai? Weic ninh korv-lienh mbuo, njoux mbuo yiem lungh ndiev maanc mienh, guangc mbuo nyei zuiz. Weic ninh ceix longx haic nyei bun mbuo nyei ziangh maengc, mbuo dorh zieqc ninh, mbuo maaih maengc ziangh maaih nziaaux, corc haih tauv qiex, corc haih mangc duqv buatc, corc buoz-zaux corc haih dongz. Ziex nyungc mbuo zuqc dorh zieqc ninh, yaac oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv baaux nzung ceng ninh. Hnangv ih norm mbuo zoux nor, mbuo daaih ninh nza'hmien, mbuo mv zuqc dorh haaix nyungc zingh nyeic daaih bun ninh lorqc. Mbuo dorh mbuo nyei sing-qiex, mbuo laengz zingh ninh, mbuo dorh mbuo nyei sing-qiex baaux nzung ceng ninh. Weic zuqc Ziouv se hlo haic nyei Tin-Hungh, yaac zoux domh hungh diex, gauh hlo jiex maanc zienh. Maiv haaix nyungc beiv duqv mbuo Tin-Hungh. Hnangv nor Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zieqv duqv taux mbuo daaih nyei nza'hmien naaic, mbuo kungx dorh nzuih daaih ceng ninh yaac dorh daaih mv duqv fai oc. Nyungc-nyungc mbuo horpc zuqc juangc jienv baaux nzung ceng, heuc jienv baaux, hnangv yiem Singx, hnangv yiem jangx kaeqv gorngv yiem Revelation, yiem nqa'haav Lorqc Yaangh Sou wuov, ninh mbuo juangc jienv heuc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Ziouv oix mbuo hnangv naaic nor zoux, buangv hnyouv buangv eix daaih ninh nza'hmien baaux nzung ceng ninh. Maiv daan longc qiex ceng, mv baac mbuo longc daanh baah oc. Mborqv la'nzox patv daanh baah, biomv haaix ndongc nyungc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv yiem Singx Nzung 150 wuov. Da'faanh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mbuo dorh daaih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbui nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, baaux nzung mbui nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz nzunc-nzunc mbuo zuqc baaux nzung mbui nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nzunc baav naaic mbuo sekv-sekv nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac benx fongc horc, zeiz nyei fai? Dongh mbuo zoux kuv sic, dongh mbuo laanh tengx laanh zoux nyei jauv, deix naaiv mienh mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc yiem mbuo nyei hnyouv. Mv zuqc zoux mbui, sekv-sekv nyei yaac benx. Longc mbuo nyei nzuih nyiemc ninh nyei mbuox. Mv deix waac, longc mbuo nyei nzuih ceng benx ziec nyei ga'naaiv fongc horc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo zoux nyei kuv sic, mbuo laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh, se benx ziec nyei ga'naaiv bun mbuo Ziouv Tin-Hungh dongh horpc nyei yiem mbuo yietc dauh dauh nyei maengc. Naaiv se yiem Hipv^lu Sou 13 zaang oc. Hnangv nor bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo zieqv duqv ninh, mbuo bun ninh njang-laangc, mbuo bun ninh duqv zipv taaih, se yiem mbuo nyei nzuih baengx ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maiv daan yiem mbuo nyei nzuih baengx, longc mbuo nzuih baengx longc qiex ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh mv baac yiem Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc. Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc. Not just offering praise and thanksgiving, but we offer ourselves as living sacrifice. Okay, in Romans 12:1. Gorngv taux mbuo ganh fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yiem Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc. Gorx-youz aah, naaiv se Baulo gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. So Baulo mbuox mbuo gorngv, mv daan mbuo fongc horc mbuo nyei sing-qiex, mv daan mbuo zoux mbuo nyei kuv sic fai wuov ndau wuov longc mbuo nyei nzuih nyiemc ninh zoux Ziouv fai zunh Ziouv nyei doz, mv baac fongc horc mbuo ganh nyei ziangh maengc benx ziec nyei ga'naaiv, maaih maengc nyei. Mbuo zuov taux mbuo gox fai? Ih zanc mbuo maaih maengc, mbuo zoux aqv. Mbuo mv dungx zuov taux mbuo gox, mbuo mv haih zoux nyungc hnamv mv tong, la'kuqv. Ih zanc yie zuov haiz la'kuqv camv haic. Mbuo zungv mv maaih qaqv aqv, se daaih gorngv, O, yie oix fongc horc nyei maengc. Mv baac Baulo mbuox mbuo gorngv, fongc horc mbuo nyei maengc maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei. Hnangv nor cing-nzengc? Dangh mbuo mangc muonc deix, mangc muonc deix dien oc, cing-nzengc. Dongh Ziouv a'hneiv nyei, haaix nyungc dongh Ziouv a'hneiv jiex, mbuo fongc horc naaic. Longx jiex, mbuo fongc horc naaic. Mv zeiz gorngv zengc njiec mbuo dorh daaih fongc horc mbuo Ziouv Tin-Hungh. So longc jienv naaic mbuo nyei ziangh maengc. Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh longc saeng-kuv oc ziec bun Tin-Hungh weic fiqv zuiz, longx nyei lorqc. Mv baac yiem loz-hnoi maiv gunv ninh mbuo longc saeng-kuv ziec, mv baac Tin-Hungh oix nyei naaic, longc ninh mbuo nyei hnyouv muangx waac, sienx kaux muangx waac gauh longc jienv jiex ziec ga'naaiv bun. Hnangv nor yiem mbuo nyei maengc mbuo mv zuqc dorh hnyouv daaih bun mbuo Ziouv Tin-Hungh lorqc. Zeiz mbuo daaih fongc horc mbuo zinh nyaanh oc. Zeiz nyei, mv baac Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh naaiv baamh gen mbuo longc weic mbuo jiu-baang jiex mingh jiex daaih. Tin-Hungh oix longc mbuo nyei hnyouv, oix longc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo maaih nyei, nyungc-nyungc dongh mbuo oix nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo hietv njiec. Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Right? So we sacrifice our own self, our time, our effort, to lay down our desire that we want, and we follow Him and trusting Him. Our energy, our resources that we have, we use that to praise and worship our Lord. That's what God wants, is a heart. Not any sacrifice thing, but God does not need anything. He created the whole world. He created everything else, right? So He wants your heart. He wants your energy, your effort, your time, realizing that the gratitude that God has given us has saved us from our sinful nature. We, out of gratitude, we want to give ourselves as a living sacrifice. Hnangv nor Ziouv Tin-Hungh duqv njoux mbuo oc, duqv dorh mbuo cuotv yiem zuiz nyei buoz-ndiev, mbuo cingx daaih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'faam wuov, mbuo haaix nor bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc? Aav lamh ziangx mienh muoz-doic, yiem wuov 29c, verse 29c, Worship the Lord in all His holy beauty. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Mv zeiz mbuo nyei lui-houx yie hnamv daaih cing-nzengc lorqc, mbuo daaih naaiv mbuo mv zeiz zuqv lui-hopv nyei lui-houx, mbuo zuqv cing-nzengc nyei lui-houx daaih. Nzengc nyei mbuo nzox liuz, mv baac naaiv se gorngv taux maiv zeiz gorngv lui-houx za'gengh lui-houx cing-nzengc. It's not talking about you come to the front, in front of the Lord, the holy God, we're wearing the clean clothes, which is great. We should be wearing clean clothes. We shouldn't be wearing dirty clothes, right? So hnangv nor mbuo daaih se weic zuqc cing-nzengc nyei hnyouv. It's about our heart. Our heart is holy. Our heart is right with God. Mbuo nyei hnyouv cing-nzengc nyei fai oc, yiem Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh yiem Bide da'yietv zaang 16, 17, da'yietv Bide da'yietv zaang 16, 17 Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, heuc meih daaih, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Dangh mbuo gorngv taux mangc gaax hnangv nor mbuo hnangv nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc Ziouv, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, jangx diuh nzung gorngv cing-nzengc. So mbuo daaih taux ninh nza'hmien naaic, mbuo hnangv nor haih cing-nzengc, hnangv nor haih puix duqv buoqc zaangc ninh, weic zuqc ninh ndongc naaic cing-nzengc. Ninh maiv maaih zuiz, ninh mv zoux dorngc nyungc-nyungc. Mbuo jangx taux Mose mingh taux wuov nduqc, wuov bom miev wuov zieqc jienv douz wuov, Tin-Hungh nor mbuox ninh, Hei, tutv nqoi meih nyei hec mba'ndaeqv oc. Meih souv jienv cing-nzengc nyei dorngx. So anytime we come into His presence, God calls us to be holy because He is holy. And how can we, you know, His standard, so how can we achieve His standard of holiness? Mbuo hnangv nor haih noic duqv cing-nzengc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien? Mv zeiz ei mbuo ganh nyei banh zeic. God calls us to be holy is to be separated, set apart for His use and His purpose. Okay? That's how God calls Israelites to be His own people that He wants to utilize and use them to declare God's glory and His mighty and His power. Mbuo jangx taux gorngv cing-nzengc se mv zeiz gorngv mbuo dunh yunh nzoih, mv zeiz gorngv mbuo maiv maaih zuiz. Cing-nzengc se bun mbuo bungx nqoi, mbuo duqv bungx nqoi, mbuo se benx Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv daaih nyei mienh, yiem ninh nza'hmien weic ninh, weic taaih ginx ninh, weic ninh longc yiem ninh maengc, weic taaih ninh duqv zipv njang-laangc. So hnangv nor bun mbuo jangx taux gorngv yiem ninh nza'hmien zuqc cing-nzengc, mbuo nyei hnyouv zuqc cing-nzengc. Mbuo hnangv nor haih duqv cing-nzengc? How can we be holy? Yiem A wuov, worship Him with clean heart. Weic Ziouv Yesu daic, Ziouv Yesu bu nziaamv duqv nzaaux mbuo cing-nzengc, da'faanh mbuo sienx kaux mbuo Ziouv Yesu. Zeiz nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh maiv maaih za'eix, maiv maaih banh zeic, mbuo mv haih fioux mbuo ganh nyei hnyouv cing-nzengc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo maiv maaih dauh longx. Mv baac weic Ziouv Yesu nyei bu nziaamv, yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 19 yiemc caux 20 yiemc, 22 yiemc. 19 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Weic Ziouv Yesu nyei nziaamv, mv zeiz gorngv weic yie ganh haih zoux duqv haaix nyungc, fai weic meih nyei za'eix. Weic Ziouv Yesu nyei nziaamv. Because of the blood of Jesus Christ, we can openly, you know, come into His presence. Daaih ninh nza'hmien dongh gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Mbuo hiuv nyei fai, loz-hnoi naaic, dongh gauh cing-nzengc jiex wuov qongx naaic haaix dauh bieqc duqv? Domh sai ganh nduqc dauh bieqc duqv, yietc hnyangx ninh bieqc yietc nzunc, tengx mbuo fiqv maanc mienh nyei zuiz. Mv baac ih zanc weic zuqc mbuo Ziouv Yesu daaih, duqv siev ninh nyei maengc duqv daic, mbuo sienx kaux ninh, ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo. Mbuo haaix nor bungx laangc nyei daaih ninh nza'hmien fu-sux buoqc zaangc, baaux nzung ceng ninh, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun ninh duqv zipv taaih, duqv njang-laangc. Mv zeiz mbuo nyei buonc, Ziouv Yesu zoux ziangx. Hnangv nor gorngv, Jesus' death removed the curtain, and all believers may walk into God's presence at any time, but not just casually, but with sincere heart. Zuqc ziepc zuoqv nyei, mv zeiz la'guaih daaih. Mbuo jangx taux hungh diex, mv douc mangc deix Janx-Kaeqv nangx, mingh taux hungh diex nyei nza'hmien ninh mbuo hnangv nor, gueic jienv ndoqv jienv mingh, gengh se gueic taux ndaau nzengc. Ndongc naaic taaih ginx baamh mienh nyei hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gauh hlo jiex, maaih qaqv jiex, cing-nzengc jiex. Mbuo horpc zuqc yiem mbuo nyei hnyouv gueic njiec, zieqv duqv ninh ndongc haaix nyei longx yiem mbuo nyei maengc. Weic Ziouv Yesu nyei nziaamv mbuo se haih taux duqv ninh nyei nza'hmien. Mbuo nyei hnyouv longc Yesu nyei nziaamv nzaaux cing-nzengc. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz. Yiem wuov Hipv^lu Sou 10 zaang 22 yiemc. Hnangv nor mbuo se haih daaih duqv ninh nza'hmien. Mbuo daaih Ziouv nyei nza'hmien, mbuo bun njang-laangc, mbuo bun taaih ninh, mbuo zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex, mbuo hiuv duqv gorngv Ndaawitv Hungh Diex, Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv ninh daaih benx yietc dauh mienh, dongh wuov oix zoux horpc nzengc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov dauh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mv baac ninh mv dunh yunh. Mbuo hiuv nyei orqc, ninh nyei ziangh maengc mbuo doqc nor, ninh zieqv duqv gorngv ninh ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh ninh zoux nyei, mbuo yaac hiuv nyei. Ziqc zuiz Tin-Hungh ndongc haaix nyei camv, ndongc haaix nyei ndo, ninh zuqc ndaam-dorng dongh ninh zoux nyei, mv baac ninh zieqv duqv ninh benx zuiz-mienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo daaih Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, weic zuqc ninh cing-nzengc gorx, weic zuqc gorngv ninh njang-laangc gorx naaic, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex yiem Singx Nzung Sou 51, 7 taux 10 ninh hnangv nor gorngv, Tov longc hu-sopc miev, se Yesu nyei nziaamv, saax yie, yie ziouc cing-nzengc daaih. Tov nzaaux yie, yie ziouc gauh baeqc jiex sorng. Tin-Hungh aah! Tov yiem yie nyei gu'nyuoz ceix cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. Mbuo zieqv duqv nyei fai? Mbuo mv deix naaiv zungv gauh ginc biv jiex fai? Ndaawitv Hungh Diex, Ndaawitv Hungh Diex ndongc naaic nyei fatv, ndongc naaic nyei hnamv Tin-Hungh, mv baac ninh ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Mv baac ninh zieqv duqv ninh dorngc hnangv nor, ninh se gorngv, Ziouv aah! Tov meih nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc, bun yie maaih siang-hnyouv. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh a'hneiv, ninh oix tengx mbuo, longc Ziouv Yesu nyei bu-nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc. Mbuo se daaih ninh nza'hmien fongc horc ziec sing nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei longx nyei bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo daaih Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, buoqc zaangc baaix ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Worship Him in spirit and truth. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo daaih ninh nza'hmien naaic, mbuo dorh mbuo nyei sin daaih mv baac mbuo longc mbuo nyei lingh wuonh, longc Singx Lingh, longc zien leiz buoqc zaangc ninh. Ging-Sou mbuox mbuo yiem wuov 23, Yo^han Sou 4 zaang 23, 24. Yo^han Sou 4 zaang 23, 24. Ziouv Yesu gorngv oc, Wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oix zuqc, oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. So naaiv ninh gorngv mbuox Saa^maa^lie dauh janx-muangz oc. Saa^maa^lie janx-muangz caux ninh jiu tong. Ninh gorngv mbuo maaih deix naaic, I^saa^laa^en Mienh mingh huaav I^saa^laa^en oc, mingh buoqc zaangc ninh. Yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv norm mbong. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, zeiz nyei lorqc. Loz-hnoi naaic mbuo maaih wuov ceix yietc norm dorngx daaih, buoqc zaangc nyei dorngx mienh ceix daaih. Ziouv Tin-Hungh yiem naaic, Singx Lingh yiem naaic, mbuo mingh norm dorngx buoqc zaangc ninh. Mv baac jangx hnangv ong-kaeqv gorngv nor, Ziouv Yesu duqv daaih daic liuz, ih zanc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv kungx yiem naaiv qongx. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo yaac buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zoux jienv gong yaac buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yiem mienh camv mbu'ndongx mbuo yaac buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se benx Singx Lingh, maiv zeiz benx yietc dauh mienh. Hnangv yietc dauh mienh nor yiem haaix yiem haaix, mv baac Ziouv benx Singx Lingh, ninh yiem norm-norm dorngx hnangv jangx mbuo gorngv wuov, He's everywhere. He's a spirit. God is a spirit. So if you worship God, you come with the worship with Holy Spirit and in truth, the Bible tells us. Okay? So Jesus informed all of us with his coming, God no longer had a curtain or a certain place on earth for worship. Now, those who believe on the Lord Jesus can worship God at any time and any place. So hnangv norm dorngx yaac duqv buoqc zaangc yiem biauv. Mbuo ganh yaac lengc jeiv nyei buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se Singx Lingh. Tin-Hungh se Singx Lingh, Singx Lingh yiem haaix? Yiem mbuo nyei hnyouv, zeiz nyei fai? So longc jienv naaic mv zeiz gorngv yiem haaix norm dorngx, mv baac mbuo hnangv nor buoqc zaangc. Hnangv mbuo gengh ziepc zuoqv nyei daaih ninh nza'hmien, zieqv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, kaux Ziouv Yesu nyei bu-nziaamv daaih ninh nza'hmien buoqc zaangc ninh. Dongh naaic aqv, Ziouv a'hneiv zipv benx nyungc-nyungc ziec nyei ga'naaiv bun ninh taux ninh nza'hmien. Ih hnoi mbuo duqv hoqc camv nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Ih hnoi bun mbuo jangx taux gorngv taaih Ziouv, bun Ziouv duqv zipv taaih njang-laangc, longc jienv haic yiem mbuo Giduc nyei maengc. Mbuo duqv dau i joux waac gorngv mbuo hnangv haaix nor weic haaix diuc mbuo zuqc taaih ginx mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor daaih ninh nza'hmien, bun ninh haih duqv zipv taaih yiem mbuo nyei ziangh maengc, longc jienv haic, mienh muoz-doic. Yie setv, yie maaih diuh gouv. I wanna end in, I have a story. Maaih diuh gouv gorngv taux Olympic. Maaih dauh janx-muangz, Janx-Meigaa muangx oc. You guys know Sydney McLaughlin, the Olympian? If you watch Olympic, she's the runner, sprinter. Ninh benx yietc dauh m'sieqv dorn mingh saaix tiux yiem naaic Olympic. Lungh ndiev maanc mienh buatc mangc. Okay? Gorngv taux taaih Ziouv. Ninh yaac tiux duqv haih, yaac tiux duqv, ninh duqv zipv i norm gold medals. So she won two gold medals at the Olympic. Ninh nyei ziangh maengc yiem naaic, mbuo hiuv duqv gorngv wuov, meih mingh naaic cuotv daaih, lengc jeiv nyei meih hingh gold medal nor, meih cuotv daaih maaih mienh oix longc meih nyei, oix bun nyaanh meih weic zuqv ninh mbuo nyei lui-houx fai ninh mbuo nyei maaih haaix nyungc gorngv, janx gorngv endorsement oc. So maaih zoux saeng-eix nyei mienh buatc meih, mienh mangc meih, buatc meih maaih mengh dauh mengh hoc, meih henv meih tiux gengx, ninh mbuo oix bun nyaanh meih zuqv ninh mbuo lui-houx fai zoux haaix nyungc. Okay, daaih jiex muangx. Ninh gorngv taux, this is what she said, okay? I credit all that I do to God, regardless of what happens. Ninh gorngv nyungc-nyungc yie zoux nyei naaic, yie bun Tin-Hungh duqv zipv taaih. Maiv gunv yie hingh fai suei, okay, maiv gunv, yie bun Tin-Hungh zipv taaih. He's going to get the praise. Every time I step on the track, I pray. Ninh gorngv haaix zanc yie mingh taux wuov yie tiux ziangh hoc yie daux gaux gorngv, Let me be the vessel in which you are glorified. Tov longc yie zoux nyei nyungc-nyungc haih bun meih duqv zipv taaih. Ninh gaamv duqv gorngv nyei oc. Dorng zuangx dorng lungh ndiev maanc mienh, ninh gaamv duqv gorngv nyei. Ninh biux mengh ninh nyei sienx fim bun lungh ndiev duqv buatc. Maaih deix gorngv, Hei, meih naaic ba'laqc gorngv duqv meih wuov sienx fim bun mienh hiuv haic niaa. Dangh ninh mbuo dongh mv oix Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv bun nyaanh meih. Meih haaix nor hnamv? Ninh gorngv haaix nor? I don't live for the approval of people. If I lose endorsements for sharing my faith, so be it. For I live for the Lord and the truth needs to be told. Ninh gorngv maiv gunv mienh buatc lungh ndiev maanc mienh maiv oix ninh biux mengh ninh nyei sienx fim, gorngv ninh sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu naaiv zoux ninh Njoux Ziouv. Maiv gunv mienh maiv fongc horc fai dorh ninh nyei mengh mingh bun nyaanh ninh mv baac sueih binc, weic zuqc zien leiz ninh oix mbuox, weic zuqc ninh duqv njoux, weic zuqc ninh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh, ninh maaih qangx duqv mingh naaic saaix tiux naaic, ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en njiec taux ninh nyei maengc. Mbuo ni, what about us? Are we able, are we brave enough in front of the world, in front of your friend, in front of your classmate, in front of your workers? Are we brave enough to tell people about your faith of God, Christ in your life, how He has changed you? So mbuo gaamv duqv gorngv nyei fai? Mbuo zungv zuqc gorngv cuotv TV lorqc, mbuo ganh nyei gorx-youz muoz-doic, a'nziaauc doic, mbuo caux ninh mbuo naaic, mbuo gaamv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mengh nyei fai? Mbuo gaamv duqv gorngv yie haih zoux haaix nyungc naaic weic Tin-Hungh bun ziangh maengc yie, weic ninh bun qaqv yie, weic ninh bun za'eix yie. Cuotv liuz naaic yie zoux maiv cuotv haaix nyungc. Zoux nyungc-nyungc yie zoux nyei naaic, bun ninh nzengc duqv zipv taaih. Yie jangx zuqc Moz Henry, mbuo hiuv duqv Moz Henry nyei oc. Haaix zanc ninh zunh doz mienh mbaix buoz ninh nor, ninh nuqv gu'nguaaic. Ninh gorngv mv zeiz bun yie lorqc, bun Tin-Hungh. Bun Tin-Hungh duqv zipv taaih, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, maiv zeiz yie. Weic zuqc yie haih gorngv naaic se Tin-Hungh bun yie haih gorngv hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh nor, yie mv haih zoux yietc nyungc. Mbuo nyei fiem-fingx hnamv yaac zuqc hnangv naaic nor. Mbuo jangx taux m'dauh janx, maiv gunv ninh ndortv endorsement, maiv gunv ninh ndortv nyaanh, mienh mv taaih ninh weic zuqc ninh nyei sienx fim, ninh Ninh mv cau fiem taux naaic. Weic zuqc ninh nyei sienx fim, ninh nyei njoux en wuonv yiem Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv, weic ninh taaih Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zipv zipv taaih nyungc-nyungc yiem ninh maengc. Mbuo mv baac zuqc hnangv nor. Liuz yie tov setv yiemc Ging-Sou. I'm gonna end with this verse, okay? Matthew chapter 10, verse 32 and 35. Matv^taai da'10 zaang 32, 33. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv oc. Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ceng yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh meih Tin-Hungh, longx haic nyei Ziouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh benx maanc muotc nyei Ziouv, hlo haic, maaih qaqv haic, nernh jiex, benx Aalfaa caux Omegaa. Meih jiez gorn meih yaac setv mueiz, nyungc-nyungc bingx maiv jienv meih Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc meih hiuv nzengc. Meih Ziouv yiem norm-norm dorngx, maiv maaih yietc norm dorngx yie mbuo haih bingx duqv mbueix. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac zieqv taux gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo haih zoux nyei, bun Ziouv zuqc zipv taaih. Maiv gunv lungh ndiev maanc mienh, maiv gunv ih zanc lungh ndiev waaic jienv mingh, mv baac Ziouv aac, maaih norm hnoi meih nyei mbuox, meih nyei mengh dauh mengh hoc, dauh dauh norm-norm cing-mborqc gueic njiec baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo zipv hiuv naaiv yaac yiem yie mbuo nyei maengc maiv zuqc cau fiem, maiv zuqc gamh nziex. Yiem mienh nyei mbu'ndongx, yiem ga'nyiec nyei mbu'ndongx, yie mbuo yaac taaih Ziouv nyei mengh, bun Ziouv zuqc zipv njang-laangc nyungc-nyungc. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo bieqc hnyouv oc. Dorh ziex meih Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, laengz zingh oc. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh ndau wuov. Ok, gorngv siepv nyei mv baac longc ziangh hoc ndaauv deix dien. Ok, hnangv nor ndau wuov, bun njiec.